Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM, hamutuk ho ha'u Padre Ângelo Salsinha, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 200. Molok atu tama ba ida-ne'e, ita bá rona evanjellu sira domingu tempu komún, domingu 22 ninian, atu lori ita ba reflesaun ho tema tópiku Kristu nia dalan mak kristaun sira ninia moris. Maromak horik ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hahú hanorin ba eskolante sira katak nia sei bá Jerusalém hodi hetan terus wa'in husi ema katuas sira, na'in-lulik sira, saserdote sira no eskriba sira. Nia sei mate, hafoin liu loron tolu moris-hi'as. Pedro bolu ketak tiha Jesus hodi haksi'ak nune'e: Na'i Maromak sei tulun ita, ita sei la hetan ida-ne'e. Maibé Jesus fila ba nia dehan: Sai husi ne'e, husi ha'u-nia oin, Satanás. Ó hakarak tere netik ha'u dalan. Ó la hanoin tuir Maromak, maibé tuir ema nia hanoin. Hafoin Jesus dehan ba eskolante sira: Ema ne'ebé hakarak tuir ha'u, sei haluha nia an rasik, simu nia krús hodi tuir ha'u. Tan ema ne'ebé hakarak soi nia moris, sei lakon moris ne'e. Maibé ema ne'ebé lakon nia moris tan ha'u, sei hetan fali. Tebes, folin di'ak ba ema manán mundu tomak, maibé lakon nia moris rasik. Mane Maksoin sei mai fali iha nia Aman nia kbiit, hamutuk ho anju sira. Iha ne'e, nia sei haraik di'ak ba ema ida-idak tuir nia moris. Maluk telespetadores tomak mak Kristu hadomi. Kristu nia dalan ne'ebé hanorin mai ita mak dalan krús, dalan sakrifísiu, dalan haraik an, dalan pasiénsia, dalan glória, ne'ebé nia rasik tenke kumpre terus, mate no moris-hi'as. Leitura sira ohin lori ita ba komprende oinsá ita komprende ita-nia dalan moris nu'udar ema sarani no ema ne'ebé kompromisu simu tiha ona batizmu hodi fiar Jesus Kristu, hola parte iha nia fiar ida-ne'e. Ohin ita bá komprende personajen ida iha Antigu Testamentu, mak profeta Jeremias. Jeremias atu oinsá mak nia komprende Maromak iha nia dalan moris, Maromak konvida nia, hili nia, atu bele lori fó sasin ba povu sira ne'ebé terus iha ezíliu Babilónia. Povu ne'ebé terus, susar, maibé nia sai matadalan, hatudu, lori Maromak ba povu ne'e, atu povu hatene oinsá Maromak ninia vontade no nia hakarak iha sofrimentu sira iha dalan ema moris ninian. Ohin, Jeremias ne'ebé maka lori tuir nia dalan moris ninian, vokasaun ninian, dala ruma ko'alia kona-ba Maromak, ema komprende, barak la komprende. Tanba ne'e nia tenke hasoru buat di'ak no buat aat. I konsekuénsia sira ne'ebé nia hasoru, tanba nia konfiansa iha Maromak nia domin, nia hatudu buat ne'ebé nia bele, dala ruma nia dezanima, dala ruma nia sente mesa-mesak abandonadu, dala ruma nia sente ema hewai nia, Maromak rasik la rona nia. Maibé tanba nia domin no nia kompaixaun iha nia dalan moris ninian, tanba ne'e nia sente hanesan ahi lakan ne'ebé iha nia neon, nia dehan ha'u buka, ha'u atu halai, maibé ha'u sente iha ahi ida ne'ebé manas iha ha'u-nia fuan, iha ha'u-nia neon, metin loos iha ha'u-nia ruin, ha'u buka atu halakon tiha, maibé ha'u labele. Nia kompaixaun no domin ba realidade moris ba Maromak nia bolu, sai hanesan ahi ida ne'ebé nia labele husik, nia tenke kumpre no nia komprende iha nia dalan moris. Maluk doben sira. Tanba ne'e mak iha segunda leitura São Paulo ninian. Iha difikuldade moris São Paulo ninian ne'ebé nia komprende iha nia misaun moris, nia haree ba vida ida-ne'e hanesan sakrifísiu ida. Mutun di'ak ida Maromak nia domin laran-luak. Tanba ne'e nia dehan, nia husu ba ema Korintu sira iha Roma. Nia dehan ba sira atu hasa'e imi-nia an ba Maromak hanesan buat karan moris ida, buat santu ida no kmanek ida, hasa'e karan di'ak liu ba Maromak. Ita komprende liután iha Maromak mak di'ak no kmanek hotu nia hun no nia ksolok. Haree ba vida ida-ne'e hanesan karan ida, sakrifísiu ida, mutun di'ak ida Maromak nia domin. Iha inserteza, iha problema sira, difikuldade iha sosiedade ninian, iha mundu ida globalizasaun, diferente indiferensa sira mundu ninian, lori ita ba komprende oinsá mak ita buat di'ak tomak mai husi Maromak. Kbiit no forsa hotu mai husi Maromak. Halo ita-nia vida ne'e sai sakrifísiu ida, sai dom ida, grasa ida, bensaun ida iha situasaun hirak ne'ebé mak ita enfrenta. Tanba ne'e mak São Paulo dehan, iha situasaun sira dalan mundu ninian, inserteza no problema sira tomak iha ita-nia kamiñada moris, ita konfiansa iha Maromak. Ita buka komprende Maromak, ita sai mutun di'ak ida ba Maromak, i mutun di'ak ida, resposta ida ba inserteza no problema sira-ne'e hotu, ho ita-nia fiar no ita-nia konfiansa ba Maromak. Tanba ne'e mak ohin iha personajen sira ne'ebé lori ita ba komprende loloos iha Evanjellu. Jesus Kristu ko'alia kona-ba oinsá mak iha dalan moris ema ninian. Dalan ida ne'ebé mak nia dehan mai nia atu nia kumpre nia Aman ninia hakarak, lori ema hotu-hotu ba komprende Aman nia domin, maka Jesus Kristu dehan, Mane Maksoin, ema katuas sira, na'i-ulun saserdote sira, eskriba sira, nia sei mate, hafoin nia loron tolu nia sei moris hi'as. Nia ko'alia kona-ba sofrimentu, ko'alia kona-ba moris, kona-ba vida, kona-ba kumpre nia misaun, nia eskolante sira la komprende nia. Saida maka Pedro hatán, Ita-Boot sei la terus, sei la mate, Maromak sei tulun ita. Jesus Kristu hatán ba Pedro, sai husi ha'u-nia oin, Satanás. Ó hakarak terik netik ha'u-nia dalan. Ó la hanoin tuir Maromak nia hakarak, no ema nia hakarak. Ó tuir de'it ema nia hakarak. Belun doben sira, iha dalan moris ita ema ninian, ita lalais liu halai ba ita ninia hakarak, ita nia arrogánsia, ita ninia dezeju, ita ninia hakarak liu. Ita halai ou fase liman, ou ita fó sala lalais liu ba situasaun sira no akontesimentu sira moris nian, hodi halo tuir ita-nia hakarak. Ohin, Jesus Kristu konvida ita hotu-hotu atu iha situasaun hirak hanesan ne'e, ita halai ba Maromak, halai ba Kristu, tenke kumpre. Iha situasaun tomak realidade mundu ninian, ita keta fase liman, keta halai, no keta rende, maibé tenke kumpre hanesan Kristu hatudu. Atu lori ema hotu-hotu ba komprende nia Aman, nia rasik tenke enkarnasaun, nia rasik tenke terus, nia tenke mate, nia tenke moris hi'as husi mate, nia kumpre nia misaun iha Jerusalém, ba salvasaun umanidade no ita hotu-hotu ninian. Nia rekonsilia ita ho Maromak, ita ho natureza, atu ita hotu-hotu haree ba vida ida-ne'e beleza no grasa. Kristu saran sakrifísiu ida ne'ebé nia isin rasik ba umanidade nia di'ak, ba ita hotu-hotu nia ksolok no salvasaun. Kristu la saran buat sira seluk, nia kumpre nia misaun to'o remata. Iha mistériu ida-ne'e mak ita halo ita komprende. Hanorin ita hotu-hotu atu ita la tuir ita-nia hakaran. Iha difikuldade, iha terus, sofrimentu sira, inserteza sira, vida moris ninian. Maibé realidade hirak ne'ebé akontese, halo ita tuir liután Maromak nia hakaran. Tanba ne'e, ohin, nia konvida ita hotu-hotu. Nia dehan dezafia ita hotu-hotu. Nia dehan ema ne'ebé buka nia moris, iha situasaun hirak hanesan ne'e, se nia buka nia moris, nia sei lakon moris ne'e. Maibé ema hotu-hotu ne'ebé buka Maromak, tuir Maromak nia hakaran, nia sei hetan moris ida-ne'e. Tanba ne'e, folin sá lerek ó manán mundu tomak, maibé ó lakon ó-nia an rasik. Ema ne'ebé hamutuk ho Maromak, buka Maromak nia vontade, Maromak nia laran-luak, Maromak nia domin, iha situasaun hirak ne'ebé vida peregrinasaun moris ninian, nia sei komprende moris ida ne'ebé naresin. Ema ne'ebé mak la buka Maromak, la deskobre Maromak iha situasaun hirak hanesan ne'e, iha kamiñada dalan moris ninian, ne'ebé Kristu oferese mai ita, nia mak dalan, lia-loos no moris. Iha nia mak ita hetan moris. Tanba ne'ebé sé mak ita hotu ne'ebé mak ho buat hotu-hotu ita halai, ita buka ita-nia an rasik, ita-nia dezeju, ita-nia hakarak, no ita-nia gostu, ita-nia interese sira, ita sei lakon moris ida-ne'e, tanba moris rohan-laek no ksolok loloos nian ita la hetan, tanba ita buka ita-nia an, ita ema frájil, ita fraku, ita ema ne'ebé hosi tahu, hosi rai, maibé iis mai husi Maromak, forsa mai husi Maromak, ksolok, lia-loos, rahun-di'ak mai husi Maromak. Iha konfiansa dalan ida-ne'e ne'ebé Kristu hanorin mai ita iha krús. Ho esperansa ita hotu-hotu la'o iha ita-nia dalan moris nian, ho fiar no ho ksolok, la'o nu'udar ema peregrinu iha konfiansa ba vida ida ne'ebé naresin, nakonu ho ksolok no esperansa. Maluk telespetadores sira, ida-ne'e mak ita-nia fiar iha Kristu, ida be dalan, lia-loos no moris. Atu ita hotu-hotu ne'ebé la'o iha mundu ida-ne'e, iha problema mundu ninian, inserteza sira be ita hasoru, problema hotu-hotu be ita hasoru, buka atu sai solusaun, sai resposta ho ita-nia fiar, ho ita-nia domin, ho ita-nia konfiansa iha Kristu ida terus, mate no moris hi'as tanba ita. Ho konfiansa no domin ida-ne'e mak ita selebra ita-nia fiar, ita selebra Eukaristia, no sakramentu sira sai fontes santidade, fontes de beleza no grasa mai ita iha ita-nia kamiñada moris, nu'udar ema peregrinu no la'o-rai iha mundu ida-ne'e, hodi enfrenta buat sira-ne'e hotu ho fiar, ho esperansa no karidade loloos, iha esperansa ba moris foun, moris ida rohan-laek iha lalehan. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu.